أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang dan kesempatan untuk dapat melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon kepada Allah, senantiasa risau, senantiasa takut kalau amal ibadah kita ni tidak diterima dan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena perasaan risau dan takut yang senantiasa menghantui kita pada saat kita selesai melakukan perintah Allah, ini merupakan satu di antara tanda-tanda orang yang beriman. Karena sifat orang yang bertakwa dan juga orang yang beriman, apabila mereka melakukan satu ibadah, apapun ibadah jenis yang dilakukan, mesti pada saat itu dia merasa risau sejauh manakah amal ibadahnya ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mari kita senantiasa bermunajat dan memohon kepada Allah agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat maghrib yang baru kita tunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Yang mana pada pertemuan sebelumnya kita sudah definisikan, kita sudah fahami apa yang dimaksud dengan kalimat al-ma'ruf dan apa pula yang dimaksud dengan perkataan al-munkar. Kemudian pada hari ini kita akan teruskan bahawa amar ma'ruf dan nahi munkar merupakan perkara yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ianya termaktub, ianya tertulis melalui Al-Quran Al-Karim dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau perkara itu merupakan tuntutan, perkara itu merupakan perintah Allah, maka patutlah bagi kita semua untuk mentaati perintah Allah tersebut. Jadi Allah mengatakan di dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal takum minkum ummatin yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ayat ini menegaskan kepada kita semua bahawa Allah menyeru kepada seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang mana firman Allah menyatakan dalam ayat ini, yaitu surah Ali Imran ayat 114, hendaklah engkau, yaitu sebahagian daripada engkau, kata Allah, menjadi umat yang menyuruh kepada kebaikan, yang memerintahkan untuk melakukan perkara yang baik dan ma'ruf, serta mencegah daripada perbuatan yang mungkar. Wa ulaika humul muflihun, dan mereka adalah golongan orang-orang yang berjaya. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah mulakan dengan kalimat wal takun ini merupakan perintah, dan perintah di dalam nas Al-Quran serta hadis Rasulullah pada dasarnya bermaksud wajib. Dan juga ayat ini menegaskan kepada kita bahawa keselamatan dan juga kejayaan umat Islam juga terletak pada amar ma'ruf dan juga nahi mungkar yang mereka laksanakan di atas muka bumi ini. Bermakna kalau kita mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, beriman kepada hari akhirat, dan juga kalau kita nak selamat di dunia dan akhirat, satu di antara perkara yang mesti kita lakukan adalah menyampaikan nasihat, mengajak orang lain untuk melakukan perkara yang baik, dan mencegah mereka daripada melakukan perbuatan yang buruk. Dalam ayat ini jelas hukum amar ma'ruf dan nahi munkar adalah fardu kifayah, ianya bukanlah fardu ain. Ini karena apa? Karena Allah menyatakan dalam ayat tersebut wal takum minkum. Kalimat minkum di sini bukanlah keseluruhan umat. Jadi sebahagian daripada umat ini kalau ada yang menunaikan amar ma'ruf dan nahi munkar, maka gugurlah kewajiban tersebut bagi umat Islam yang lainnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, bahawa amar ma'ruf dan nahi munkar merupakan perkara yang diwajibkan oleh Allah, yang mana wajibnya di sini adalah wajib kifayah ataupun fardu kifayah. Juga Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam firman-Nya bahawa salah satu penyebab kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini terletak kepada amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Maknanya mulianya kita, mulianya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah, salah satu penyebabnya adalah mereka yang suka menyampaikan perkara yang ma'ruf dan mencegah daripada melakukan perkara yang mungkar. Allah nyatakan dalam firman-Nya surah Ali Imran ayat 110, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Shadaqallahul azim. Kata Allah, engkau merupakan sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Jadi ayat ini juga menegaskan dan menafikan bahawa memang dahulunya kaum Bani Israel adalah kaum yang paling baik dan paling banyak mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala pada masa mereka, bukanlah sepanjang masa. Apabila Allah mengutus Nabi Muhammad dan juga munculnya umat Muhammadiyah, maka umat yang paling terbaik di sisi Allah adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukanlah kaum Bani Israel. Benar, Bani Israel tadi diberikan nikmat dan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak diberikan kelebihan ini kepada umat yang lainnya pada masa mereka, bukan sepanjang masa. Apabila muncul umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah merupakan umat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menegaskan dalam ayat ini bahawa engkau merupakan sebaik-baik umat, yang mana engkau tadi menjadi sebaik-baik umat karena memiliki sifat yang suka menyeru
kepada perkara yang ma'ruf dan mencegah daripada perkara yang munkar, serta engkau merupakan umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam masa yang sama, Allah Subhanahu wa taala melaknat dan mencela khususnya kaum Bani Israel. Bani Israel, kalau kita belajar tafsir Al-Quran Al-Karim, ini banyak disebutkan khususnya dalam surah Al-Baqarah. Bani maksudnya zurriyat ataupun anak cucu keturunan. Israel maknanya adalah Nabi Ya'qub. Jadi Bani Israel merupakan keturunan dan cucu daripada Nabi Ya'qub alaihi salam, yang mana Nabi Ya'qub ini merupakan keturunan daripada Nabi Ishaq, dan Nabi Ishaq ini merupakan satu di antara anak Nabi Ibrahim alaihim assalam. Jadi Bani Israel, batu tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita mendengar saat ini ada kalimat Israel, jangan confuse. Ya, rasanya pernah saya sampaikan kepada kita semua. Jadi ketika anda membaca Al-Quran, ya Bani Israel azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, jangan pula anda fikir kalimat Israel di sini khususnya kepada Israel yang ada dekat Palestin tu, bahwa mereka belum tentu sepenuhnya merupakan keturunan daripada Nabi Ya'qub alaihi salam. Jadi Bani Israel yang Allah nyatakan dalam firman-Nya adalah mereka yang keturunan anak cucu daripada Nabi Ya'qub alaihi salam. Oleh kerana itu Allah melaknat sebahagian besar orang-orang Bani Israel ini tadi. Sebab apa? Sebab mereka faham Taurat. Mereka ada bersama dengan Rasul. Bahkan Rasul yang dipilih oleh Allah majoritinya daripada golongan dan juga kaum mereka. Ini merupakan satu di antara kelebihan Bani Israel yang Allah berikan dan tidak diberikan kepada umat yang lainnya. Di antaranya apa? Allah pilih Rasul-Rasul daripada golongan mereka. Seperti Nabi Musa, seperti Nabi Isa. Ini merupakan keturunan daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan juga mereka adalah kaum yang banyak sekali diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya pada saat mereka hidup di zaman Nabi Musa alaihi salam. Jadi Allah melaknat dan murka kepada kaum Bani Israel ini disebabkan apa? Disebabkan mereka ingkar terhadap rasul-rasul yang diutus oleh Allah kepada mereka, khususnya mereka yang ingkar kepada Taurat, termasuk juga ingkar kepada Injil. Juga mereka dilaknat oleh Allah disebabkan mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah, perbuatan-perbuatan yang mungkar. Di antara perbuatan mungkar yang dilakukan oleh kaum Bani Israel, khususnya pada masa Nabi Musa alaihissalam, mereka membuat satu patung yang bentuknya seperti al-ajal, iaitu anak lembu yang dibuat daripada perhiasan emas dan juga perak, yang mana perkara ini muncul idea ini daripada seorang yang bernama Samiri yang mempengaruhi mereka ketika Nabi Musa meninggalkan mereka selama 40 hari untuk mendapatkan wahyu Taurat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka perbuatan mungkar yang dilakukan oleh Bani Israel, mereka menyembah ataupun mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di antara kemungkaran yang dilakukan oleh Bani Israel, mereka tidak mahu mentaati dan tunduk terhadap perintah Allah agar tidak menjala mencari ikan, khususnya pada hari Sabtu. Ini istilahnya dalam Al-Quran Karim Ashabus Sabti. Sehingga dengan kemungkaran mereka, Allah rubah ya sebentuk rupa mereka yang ingkar tadi seperti, mohon maaf, mangki ataupun kera dan juga khinzir. Wal'iyyazubillahi min zalik. Allah menegaskan bahawa orang-orang yang seperti Bani Israel tahu benda yang baik, tapi dia tak nak sampaikan kepada orang lain. Tahu benda yang dilarang, tapi dia buat dan dia ajak orang lain untuk melakukan perbuatan mungkar tersebut. Ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Maidah.
ayat 78 sehingga ayat 79. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lu'ina alladzina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'anil munkar fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Shadaqallahul azim. Kesimpulan daripada ayat ini, Allah melaknat dan memurkai sebahagian golongan Bani Israel. Sebab apa? Sebab mereka tidak menjauhi perkara yang mungkar, bahkan sebaliknya mereka mendatangi dan melakukan perbuatan mungkar tersebut. Inilah salah satu penyebab kenapa kaum Bani Israel dimurkai dan juga dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amar ma'ruf dan nahi mungkar, ianya juga merupakan perkara yang dituntut khususnya di dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana satu ketika orang-orang miskin, orang-orang fakir daripada golongan al-muhajir. Al-muhajir yaitu mereka yang di Mekah pergi hijrah ke Madinah. Alhamdulillah, kita berada di awal bulan Muharram, yang mana satu di antara peristiwa yang berlaku pada Muharram ini adalah hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kota Mekah ke kota Madinah. Tetapi Rasulullah mengatakan la hijrata ba'dal fathi lakin jihad wa niyyah. Tidak ada lagi hijrah daripada Mekah ke Madinah. Sebab apa? Sebab Mekah sudah menjadi negara umat Islam ataupun negara Islam, dikuasai oleh umat Islam. Tetapi kelebihan hijrah daripada Mekah dan Madinah ini masih dapat kamu raih, kata Rasulullah, dengan melakukan dua perkara. Yang pertama, jihad. Seperti tuan-tuan dan puan-puan hadir pada malam hari ini untuk menuntut ilmu Allah. Kata Rasulullah, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah. Sesiapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuntut ilmu, maka ia dikategorikan orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, engkau masih akan mendapat dan meraih kelebihan hijrah, kata Rasulullah, apabila memiliki niat yang ikhlas. Memiliki niat dan ikhlas. Jadi maknanya mari kita berusaha untuk menjadi hamba Allah yang senantiasa hijrah, khususnya berjihad di jalan Allah, dan juga memiliki niat yang ikhlas. Dalam hadis yang lain Rasulullah mengatakan, al-muslim man salimal muslimuna min lisani wa yadihi. Orang yang Islam, orang yang muslim yang sebenar, kata Rasulullah, adalah mereka yang dapat menjaga lidah dan perbuatannya untuk tidak menyakiti orang lain. Maknanya orang lain selamat daripada lidah dan perbuatannya. Wal muhajir, dan orang yang betul-betul hijrah selain hijrahnya Rasulullah daripada Mekah ke Madinah, apa kata Rasulullah? Man hajara manahallahu anhu. Seseorang yang mampu menjauhkan dirinya daripada semua perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, saya yakin hampir keseluruhan umat Islam meraihkan hari yang mulia ini, khususnya meraihkan ma'al hijrah dan peristiwa hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi apakah benar ketika kita meraihkan hijrahnya Rasulullah ini tadi, betul-betul kita praktiskan dalam kehidupan kita? Kita mengaku rindu kepada Rasulullah, kita mengaku sayang kepada Rasulullah, kita mengaku sangat simpati apa yang berlaku kepada Rasulullah dan juga para sahabat yang ikut berjuang meninggalkan kampung halamannya demi membela agama Allah, demi meninggikan kalimat syiar Islam. Apakah ini hanya sekedar impian dan juga kata-kata tanpa praktis dan perbuatan? Betul, Nabi nak menengok daripada umatnya. Kalau betul-betul kita ni orang yang benar-benar mengingat hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buktikan perkara tersebut
Buktikan hijrah tersebut melalui menjauhi semua larangan Allah. Menjauhi semua larangan Allah. Larangan Allah ini bentuknya yang nampak dan juga yang tak nampak. Atau kita katakan maksiat yang nampak dan juga maksiat yang tidak nampak. Maksiat yang nampak banyak sekali. Minum arak, makan riba, berjudi, zina dan lain sebagainya. Maksiat yang tak nampak seperti ujub, riya, perasaan, merasa diri lebih baik daripada orang lain, tidak tawakal kepada Allah, tidak pernah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan maksiat batin, maksiat yang tersembunyi, maksiat yang tak nampak, yang pada akhirnya memakan kebaikan yang kita lakukan selama hari ini di dunia ini. Hati-hati ya dengan tipu daya iblis. Mungkin kita tahu maksiat yang nampak, tapi kita terlepas pandang terhadap maksiat yang tak nampak. Jadi suatu ketika, ini riwayat daripada Abu Dzar Al-Ghifari, orang-orang al-fuqara daripada kaum muhajir, yaitu sahabat Rasulullah yang hijrah ke Madinah, mereka satu ketika mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, zahaba ahlud duthur bil ujur." Wahai Rasulullah, sungguh beruntunglah khususnya orang-orang Al-Ansar, orang-orang Madinah yang memiliki harta benda, yang memiliki kemampuan daripada segi keuangan dan harta, sebab mereka banyak mendapatkan pahala dan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, mereka adalah orang yang soleh. Kami pun berusaha untuk menjadi hamba yang soleh. Tetapi perbezaan kami dengan orang-orang Al-Ansar, ya Rasulullah, kami hanya mampu melakukan ibadah kepada Allah melalui perbuatan kami, tapi tidak dengan harta, sebab kami fakir dan miskin. Sementara orang-orang Al-Ansar, mereka rajin beribadah kepada Allah dengan fizikal dan perbuatan mereka. Dan ditambah pula mereka orang yang berduit, orang yang berharta, dan mereka banyak mendekatkan diri kepada Allah dengan menggunakan harta mereka. Jadi macam mana kami nak berlomba-lomba ni ya Rasulullah? Kerana Islam menyuruh untuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba kamu untuk menjadi yang terbaik. Dari sini saja dah kalah kami Rasulullah. Sebab apa? Nusalli fayusallun, bahwa mereka adalah orang-orang yang salat seperti mana kami salat. Begitu juga yasumuna kama nasum, mereka berpuasa, kami juga berpuasa ya Rasulullah. Tetapi yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, satu kelebihan mereka ya Rasulullah dibandingkan kami, mereka ada lebih harta, suka bersedekah di jalan Allah ya Rasulullah dengan harta tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, sedekah bukan hanya hikmah dan juga maqasidnya untuk membantu orang-orang yang tidak mampu sahaja, tetapi lebih jauh daripada itu. Secara perspektif tasawufnya, sedekah ini adalah amalan yang dapat membersihkan dosa-dosa dan juga perbuatan kita, yaitu perbuatan dosa dan maksiat yang kita lakukan kepada Allah. Kalau saya tanya kepada kita semua, sedar tak hari ini bermula terbit fajar subuh tadi sampailah lepas maghrib tadi, dosa dan juga kesalahan yang kita buat, yang hari ini manusia namanya insan, daripada kalimat nisyan, lupa, kita banyak lupa tuan-tuan, tak sedar mungkin pada waktu subuh tadi kita ada melakukan dosa kepada Allah. Cukuplah saya katakan kita lalai ketika kita beribadah kepada Allah, ketika kita bermunajat kepada Allah, tak ada langsung khusyuk kita. Seperti mana khusyuk ini ketika Imam Syafi'i ditanya, bagaimana engkau khusyuk dalam salat wahai Imam Syafi'i? Maknanya bagaimana engkau boleh melupakan dunia ni, urusan duniawi, khususnya pada saat engkau salat? Maka kata Imam Syafi'i, pada saat aku nak salat, khususnya nak takbiratul ihram,
Aku mengumpamakan dunia ini dan isinya ini seperti kurang, seperti bola yang bulat. Kemudian dunia yang seperti bentuk bola ini aku bahagi menjadi dua. Nisfu adha'uhu ala zahri al-yumna, separuh dunia ni tadi ku letakkan di atas zahir tapak tangan, ni zahir, ni batin. Yang ni ku letakkan di sini, separuh lagi ku letakkan dunia tu di tapak tangan atas yang kiri. Pada saat aku takbiratul ihram, kata al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala, Allahu Akbar, kedua-dua dunia yang separuh tadi habis semua tercampak di belakangku, terbuat. Inilah yang diumpamakan oleh al-Imam Asy-Syafi'i. Dunia ni supaya tidak ikut ke dalam solat ketika ia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita cek balik solat kita tuan-tuan, pada saat kita beribadah, ni kita beribadah kepada Allah, bermunajat kepada Allah. Satu di antara hikmahnya, anda rujuk dalam kitab Hasyiat Al-Bajuri, ini ilmu fiqh dalam mazhab Syafi'i. Satu di antara hikmah kenapa disunnahkan pada saat takbiratul ihram itu tadi mengangkat tangan. Untuk apa? Tujuannya adalah raf'u as-satri baina al-'abdi wa baina rabbih. Jadi hikmahnya kita angkat tangan pada saat takbiratul ihram, Allahu Akbar tadi. Tujuannya, hikmahnya adalah untuk mengangkat hijab supaya tidak ada lagi penghalang bagi kita dan juga Allah Subhanahu wa taala pada saat kita menunaikan salat tersebut. Jadi tuan-tuan yang tuan dirahmati Allah, kata orang-orang al-Ansar, orang-orang al-Muhajir yang miskin dan fakir tadi, mereka salat, kami pun salat ya Rasulullah. Mereka puasa, kami pun puasa ya Rasulullah. Tapi kami tak mampu dalam satu benda ni. Apa dia? Mereka bersedekah dengan harta yang mereka miliki, sementara kami tidak mampu bersedekah ya Rasulullah, sebab kami miskin, sebab kami tidak mampu. Bersyukur tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kalau hari ini anda diberikan nikmat harta oleh Allah, dan nikmat harta ini tadi pula anda gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukannya dengan harta tersebut kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Shadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang disembunyikan. Sedekah yang kita sembunyikan, tidak kita beritahu di khalayak orang ramai, dan bahkan termasuk orang yang menerima itu pun kita tidak rasa dia itu adalah penerima sedekah, maka pahalanya kata Rasulullah dapat memadam kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu penyebab murka Allah apa tuan-tuan? Kita mungkin pernah derhaka kepada ibu dan ayah kita. Ridha Allah fi ridha al-walidain. Ridha Allah terletak kepada ridha kedua ibu bapa ayah. Wa sakhatuhu, dan kemurkaan Allah terletak kepada kemurkaan kedua ibu dan ayah kita. Jadi kalau dulu ingat pernah melawan orang tua, jangan fikir orang tua kita langsung dah katakan memaafkan, mengampunkan apa yang telah kita lakukan. Ini perlu dengan taubat an-nasuha. Salah satunya apa? Banyakkan sedekah kalau Allah tak nak murka kepada kita. Boleh jadi juga suami melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah, menzalimi anak dan isteri. Begitu juga isteri boleh jadi melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah karena derhaka kepada suami. Banyakkan sedekah. Allah tak perlu tuan-tuan dan puan-puan kepada harta kita. Allah cuma nak uji dengan harta yang diberi ini tadi. Kita mampu tak mendekatkan diri kepadanya, khususnya melalui harta ini tadi. Karena ramai orang yang mampu beribadah kepada Allah dengan tenaga, dengan lisan, dengan perbuatan, tapi tidak ramai yang mampu beribadah kepada Allah seperti mana ibadahnya seorang Abu Bakar, seorang Uthman, seorang Umar, dan juga para sahabat-sahabat yang mereka menginfakkan sebahagian besar harta mereka miliki. Bahkan seorang Abu Bakar mampu menyerahkan seluruh harta bendanya di jalan Allah. Jadi sedekah, saya ingatkan selagi, bukan maksudnya kita merasa lebih
baik kita menolong orang lain, tapi pada hakikatnya sedekah yang kita berikan itu secara tidak langsung, orang yang menerima sedekah itulah yang memberikan ataupun yang melakukan kebaikan kepada kita. Karena kalau dia tak terima sedekah yang Anda berikan, maka Anda tidak dapat pahala daripada harta benda yang Anda sedekahkan tersebut. Kemudian Rasulullah SAW pun mengatakan, maknanya sabda Rasulullah SAW ni nak memberikan semangat kepada orang-orang muhajir yang miskin ni tadi, yang tidak mampu beribadah daripada segi harta benda. Apa kata Rasulullah? Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bih. Bukankah Allah telah mengajarkan kepada kamu amalan yang mana kalau engkau lakukan amalan ini, maka samalah seperti engkau bersedekah seperti orang-orang yang soleh, yang kaya, yang bersedekah tadi. Apa kata Rasulullah? Ala bikulli tasbihatin sedekah, wa bikulli takbiratin sedekah, wa bikulli tahmidatin sedekah, wa bikulli tahlilatin sedekah, wal amri bil ma'ruf sedekah, wan nahyi 'anil munkar sedekah. Maknanya setiap tasbih subhanallah yang engkau lafazkan melalui hati, perasaan dan lidahmu ikhlas, maka ini merupakan sedekah, kata Rasulullah. Setiap takbir Allahu Akbar yang engkau lafazkan melalui hati, perasaan dan lidahmu, ini merupakan sedekah. Setiap tahmid alhamdulillah yang engkau ucapkan melalui hati dan lidahmu, ini juga merupakan sedekah. Dan setiap tahlil la ilaha illallah yang engkau amalkan, yang engkau lafazkan, ini juga merupakan sedekah. Dan kata Rasulullah, amar ma'ruf serta nahi mungkar yang senantiasa engkau laksanakan di atas muka bumi ini, ia merupakan perbuatan yang dikategorikan seperti sedekah. Jadi jangan sedih bagi sesiapa yang tidak memiliki harta untuk bersedekah, karena Islam memberikan ganti daripada ibadah sedekah itu tadi dengan bertasbih, dengan membaca takbir, tahmid serta tahlil, dan menyampaikan nasihat, amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Cuma sedikit nak memperingatkan kepada diri saya dan kita semua, ketika kita bertasbih, ketika kita berzikir kepada Allah, pastikan kita baca zikir dan tasbih itu dengan benar. Sampaikan makhrajnya. Jangan cuma nak ligan jumlah dan bilangan sehingga kita buang huruf yang ada dalam tasbih tersebut. Contohnya, baca subhanallah. Kita baca subhanallah, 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 subhanallah. Sebenarnya kita ni nak baca subhanallah atau apa ni? Begitu juga alhamdulillah, hamla, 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 hamla. Ya Allah, ini musibah. Tak ada adab langsung kepada Allah. Kita nak puji Allah ni, tapi boleh jadi kita mengejek Allah, tuan-tuan. Subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Apa yang kita nak sebut ni? Allahu Akbar atau Allahu Akbar, Allahu Akbar? Ini kita telah mengejek dan menghina Allah. Memang berzikir ini ada hukumnya wajib dan ada hukumnya sunnah. Wajib seperti takbiratul ihram. Sunnah ketika kita mengingat Allah, mengingat hari akhirat, mengingat atau berzikir kepada Allah dengan lisan dan hati. Tapi perlu diingat pada saat kita berzikir tadi, jangan kalau bahasa kita halai balai. Betul ya? Mohon maaf ya kalau bahasa saya salah. Kita lebih kurang saja. Allah Akbar, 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 Allah Akbar. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Ketika kita baca panjang sedikit pada akbar itu saja, ini boleh gugur syahadah kita. Anda baca Allahu Akbar, gugur syahadahnya kalau dia sudah tahu. Maknanya apa? Allah itu adalah gendang besar. Sebab ba Anda panjangkan.
Tidak boleh. Begitu juga kalau Anda panjangkan Allahu Akbar. Ini Anda mempertikai. Betulkah Allah itu Maha Besar? Nampak? Panjang sahaja lebih daripada sepatutnya pada Allahu Akbar tu, ini sangat besar impak dan juga efeknya kepada agama seseorang. Bagaimana kalau hilang huruf daripada tasbih tu? Saya mohon maaf, tak apa Anda baca sedikit tapi benar makhrajnya. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Letakkan. Walaupun Anda tidak bunyikan ha tu, tapi pastikan makhrajnya keluar daripada tempatnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini bukan akbar, wakbar, wakbar. Apa maknanya? Memang nampak simpel tuan-tuan. Tapi ini boleh memberikan impak ataupun kesan yang buruk bagi diri dan juga agama kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon maaf, saya tegaskan sedikit tadi sebab banyak sekali berlaku perkara ini. Kalau dalam memuji Allah kita tak mampu nak jaga adabnya daripada makhrajnya, bagaimana dengan perkara-perkara yang lain? Dalam berzikir saja kita sudah fail makhraj hurufnya. Macam mana pada saat kita baca Al-Fatihah? Macam mana pada saat kita membaca Al-Quranul Karim yang 30 juzuk itu? Salat, ini perlu memperhatikan makhraj-makhraj pada rukun-rukun yang qauli, takbiratul ihram, seperti Al-Fatihah. Ini bukan ya perkara yang simpel dan remeh-temeh. Satu rukun qauli seperti Al-Fatihah, satu hurufnya sahaja salah kita baca, makhrajnya atau panjang pendeknya salah, Al-Fatihah itu berubah maknanya, maka berubahlah rukunnya. Maknanya tidak sah Al-Fatihah kita pada saat itu, maka solat kita pun tidak sah. Na'udzubillahi, na'udzubillahi min zalik. Jadi kata Rasulullah, jangan risau. Meskipun kamu miskin dan tak mampu, ada amalan yang dapat kamu lakukan, yang kalau kamu buat sama seperti kamu bersedekah, yaitu bertasbih subhanallah, kemudian tahmid alhamdulillah, kemudian Allahu Akbar, kemudian la ilaha illallah, termasuk juga amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Ini adalah amalan yang pahalanya setanding dengan orang-orang yang bersedekah. Dan amar ma'ruf serta nahi mungkar ini juga meliputi perkara yang berkaitan dengan nasihat. Jadi yang dimaksud dengan amar ma'ruf serta nahi mungkar ini juga di dalamnya adalah nasihat. So kita dituntut untuk saling menasihati di antara sesama kita. Hal ini dijelaskan oleh Jarir bin Abdullah Al-Bajli radhiyallahu anhu yang mengatakan, bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah wa ita'iz zakah wa an-nusha li kulli muslimin wa an-nushi li kulli muslimin. Aku telah membaiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membaiat Rasulullah bahwa aku akan taat dan tunduk untuk menunaikan salat, untuk menunaikan zakat, dan juga menyampaikan nasihat kepada setiap umat Islam. Ini kata Jarir bin Abdullah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, as-sakit 'anil munkar ma'a imkanil inkar syarikun lahu fil ismi. Orang yang diam ketika mampu untuk mencegah perbuatan yang mungkar, maknanya samalah dia melakukan perbuatan mungkar tersebut. Saya ulang, orang yang diam ketika dia mampu untuk mencegah perbuatan mungkar tersebut, dia diam sebab nak jaga hati orang tu, takut orang tu kecil hati dan lain sebagainya. Samalah mereka melakukan perbuatan maksiat yang dilakukan oleh orang tersebut. Kalau kita diam, kita tak usah yang di luar, di keluarga kita dulu. Kita buat tak tahu sahaja. Menantu, anak kita tak solat, buka aurat, meninggalkan solat Jumat,
segan nak panggil. Takut kecil hati. Sebab mereka sudah dihukumkan mukim, bukan musafir. Kita pun biarkan. Sama dosa. Seperti yang mereka dapat itu, kita juga akan dapat. Sebab apa? Sebab kita mampu untuk menyampaikan nasihat kepada mereka. Sekurang-kurangnya dengan lisan. Sekurang-kurangnya dengan lidah kita. Tapi takut sungguh. Kita jaga sungguh hati makhluk ni daripada menjaga hukum hakam Allah. Mohon maaf, ya, tapi ini mungkin berlaku dalam masyarakat Islam. Lebih menjaga hati makhluk, anak menantu daripada hukum hakam Allah. Padahal secara tidak langsung dia mendiamkan perkara yang mungkar. Ini maknanya dia tidak sayang sebenarnya kepada makhluk tersebut. Jadi kalau kita mendapati perkara yang mungkar, maka usahakanlah dengan semampunya untuk mencegah perbuatan mungkar tersebut. Dan amar ma'ruf serta nahi mungkar ini, tuan-tuan, merupakan satu di antara jalan yuwassiluka ilal jannah, yang menyampaikan kita nanti untuk masuk ke dalam syurga Allah. Jadi amar ma'ruf, nahi mungkar, ataupun saling menasihati kepada sesama umat, ini merupakan perkara yang dapat memudahkan kita nanti masuk ke dalam syurga Allah. Diriwayatkan daripada Abu Dzar Al-Ghifari. Ketika itu, ya, sa'altu Abu Dzar, bahwa Abu Katsir As-Suhaimi, daripada ayahnya, ia mengatakan, saya pernah bertanya kepada Abu Dzar, wahai Abu Dzar, dullani ala amalin iza amila al-abdu bihi dakhala al-jannah. Bolehkah engkau beritahu kepadaku, bolehkah engkau ajarkan aku, nasihati aku, bahwa nasihati aku apa amalan yang patut aku lakukan, yang dengan amalan tersebut saya boleh masuk ke dalam syurga Allah. Ini pertanyaan Abu Katsir As-Suhaimi kepada Abu Dzar. Maka Abu Dzar Al-Ghifari pun mengatakan kepada Abu Katsir ini tadi, laqad sa'altu an dzalik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kamu tanya ni juga pernah dulu kutanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat aku bertanya kepada Rasulullah, amalna apakah yang dapat memasukkan diriku ke dalam syurga Allah? Maka kata Rasulullah, tu'min billah wal yaumil akhir. Berimanlah engkau kepada Allah dan juga hari akhirat. Maka kata Abu Dzar berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, inna amalan, wahai Rasulullah, bukankah iman itu mesti diiringi dengan amalan soleh? Maknanya tak cukup iman di hati saja, perlu juga iman itu dibuktikan dengan amalan zahir, amalan soleh. Bukankah begitu ya Rasulullah? Benar. Kalau begitu kata Rasulullah, yardahu mimma razaqahullah, hendaklah dia bersedekah terhadap sebahagian harta yang Allah berikan rezeki kepadanya. Hendaklah ia bersedekah. Hadis ini menegaskan bahawa kalau kamu mengaku beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, salah satu bukti imanmu adalah kamu ketika memiliki rezeki suka bersedekah, kata Rasulullah. Kemudian kata Abu Dzar, ya Rasulullah, ara'aita in kana faqiran? Bagaimana kalau seseorang itu fakir? Bagaimana kalau dia tak mampu ya Rasulullah nak bersedekah dengan hartanya? La yajid ma yardah. Tak ada apapun yang mampu dia sedekahkan. Maka kata Rasulullah, ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Hendaklah ia menyampaikan perkara yang ma'ruf serta menjauhi perkara yang mungkar. Ini adalah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tapi ingin saya sampaikan apa yang diperingatkan oleh Rasulullah, apa yang telah di-warning oleh Rasulullah bagi umat yang bungkam
bagi umat yang tidak mahu mencegah perbuatan yang mungkar. Apa kata Rasulullah dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Turmuzi dan juga Imam Ahmad fi musnadihi, masalul qa'im ala hududillah wal waqi' fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha fakana alladhi fi asfaliha idza istaqaw min al-ma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana fa in tarakahum wa ma aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an aw kama qala. Perumpamaan kata Rasulullah, orang yang melaksanakan perintah Allah dan orang yang melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk juga perkara yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah adalah amar ma'ruf dan nahi mungkar. Jadi salah satu akibat dan juga keburukan orang yang tidak suka memberikan nasihat amar ma'ruf dan nahi mungkar ini diumpamakan oleh Rasulullah seperti kaum yang mereka mengundi untuk berada di atas kapal yang kapal ini ada dua tingkatnya. Satu tingkat atas dan juga satu tingkat bawah. Mereka mengundi siapakah yang paling patut untuk berada di atas dan yang paling bawah. Kemudian apabila mereka mengundi, maka jelaslah dapat diketahui sebahagian berada di atas, sebahagian berada di bawah kapal tersebut. Dan orang yang di bawah, tingkat bawah sekali di kapal tadi, mereka apabila memerlukan air, mereka mesti melalui bagian atas tadi, yaitu tingkat atas. Kemudian di antara orang yang berada di tingkat bawah kapal tadi mengatakan kepada sesama mereka di bawah tadi, "Lau anna kharaqna nasibana kharqan." Apa kata kita tembukkan saja kapal ni, tak payah susah-susah naik ke atas. Nak menyusahkan orang atas, saat lagi kita lalu ramai payah. Jauh. So, supaya mudah sebab kita kan di atas laut. Kita tembukkan saja, senang kita dapat air. Bahagian kita di bawah ni sebab kita yang berada di tingkat bawah ni. Sementara orang yang di atas tadi tahu apa yang dikatakan oleh orang yang di bawah tadi. Tuan-tuan, saya mau tanya di sini, ketika Anda mendapati perkara ini, apa yang Anda lakukan? Membiarkan mereka menembukkan lantai kapal itu atau Anda berusaha untuk menghalangi mereka daripada menembuk kapal tersebut? Tentulah jawabannya Anda berusaha untuk menghalangi mereka daripada menembuk kapal tersebut. Inilah umpama orang yang menyampaikan amar ma'ruf dan nahi munkar. Kalau dia tahu, dia ada kebolehan, kemampuan dan dia mendapati perkara mungkar tadi, tidak dia halang, samalah seperti dia membiarkan orang yang di tingkat bawah kapal tadi menembukkan bahagian bawah tu. Dan apabila kapal tu tenggelam, yang tenggelam bukan hanya orang yang berada di tingkat bawah tu sahaja, tetapi semua sekali yang ada di dalam kapal tersebut. Inilah keburukan dan musibah yang akan berlaku bagi umat Islam kalau mereka mementingkan diri mereka sendiri dan tidak memperdulikan akhirat serta kebaikan umat Islam yang lainnya. Bahawa satu di antara keburukannya juga ketika Allah menurunkan azab, satu di antara penyebab azab Allah adalah perbuatan maksiat. Dan apabila maksiat sudah merajalela, sudah banyak tersebar di atas muka bumi ini, ketika itu Allah turunkan azab. Dan azab bukan hanya menimpa orang yang melakukan maksiat itu sahaja, tetapi orang-orang yang soleh yang ada dekat orang-orang maksiat tadi pun ikut terkena azab tersebut. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan bincang pula apa dia maratib taghyir al-munkar, step ataupun langkah-langkah untuk mencegah kemungkaran. Maknanya ada langkah-langkah dan juga cara-caranya yang diajarkan oleh Islam untuk kita mencegah perbuatan yang mungkar. Jadi insya-Allah akan kita ulas perkara ini pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu a'lam bissawab.
kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'na fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al-qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.